diriwayatkan daripada Sa'ad bin Bilal rahimahullahu ta'ala, annal 'abda idza adnaba minallahi ta'ala alaihi bi arba'i khisalin. Sesungguhnya seorang hamba apabila dia berdosa, menggawi maksiat, maka di situ nampak ada 4 kebaikan Allah. Ayo pian, kita nih berdosa memandang nang haram, mengucap nang haram, apalagi mendengar nang haram, bahkan ya kan nang paling lancang kita nih lawan Allah, buruk sangka lawan Allah. Kalau buhan tasawuf tuh kita nih isuk takutan kada kawa makan, takutan kada berduit, takutan kada dipenuhi keperluan kita, itu sudah lancang bener lawan Allah. Allah sudah berjanji, Allah sudah menjamin rezeki kita tinggi. Cukup sudah kita ini, cuman kenapa jadi kurang perasaan kita aja. Nafsu kita hendak ini, hendak itu, hendak ini, hendak itu, lalu ya kan? Mati sudah. Mati dulu. Mati sudah. Cukup aja sudah, cuman ya kan? Nafsu kita nih lalu rasa kurang aja tinggi. Inilah kita berdosa. Idza adnaba al-'abdu nih berdosa menggawi maksiat, ya to nampak 4 kebaikan Allah. Apalagi kita berbuat taat, apalagi kita bertakwa. Ini bukan kita nih, mudahan termasuk orang yang bertakwa lah. Maghrib berjamaah, i'tikaf di masjid menghadang waktu isya, ya kan? Barang dia hendak bercatatan, hendak santai, hendak sambil bahanyut, kira bapak sampai isya kena berjamaah isya. Ini minat takwa. Ini termasuk daripada gawian-gawian takwa. Apalagi bertakwa maginnya ya Allah memberikan banyak benar kebaikan. Nang berdosa aja kah? Ini nah di sini disambat 4 buting nang nampak benar. Ketika seorang hamba berdosa, nampak 4 buting kebaikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita nih, seburuk apapun keadaan kita, sebanyak apapun maksiat kita, seburuk apapun masa lalu kita, ulun guru aja berpuluh-puluh tahun kada sembahyang, hanya raja sadar, hanya raja insaf, alhamdulillah. Nang berpuluh-puluh tahun kada sembahyang semalam, nah nampak benar kebaikan Allah. Nampak ada sini kena rasakan ya, ada nang 4 buting nih nang kita rasakan ya kah ketika kita menggawi maksiat. Enggih. Mudahan kita dijagalah daripada dosa kecil, dosa besar yang menyebabkan Allah murka lawan kita. Nang ini nang kita takutan akan ni murka ini nah. Menggawi maksiat, bujur Allah Ta'ala maampuni
bagi hambanya, walaupun imbah maksiat bertaubat pulang, walaupun imbah bertaubat maksiat pulang, taubat maksiat pulang, istighfar maksiat pulang, taubat maksiat pulang, walaupun nangka itu model nangka ya mau ulu-ulu modelnya, tetap Allah memberikan ampunan kepada hambanya nang apabila beristighfar, nang apabila bertaubat imbah menggawi maksiat. 100 kali berulang maksiat dalam hari itu, asal mau jaba istighfar, Allah ampuni dosanya. Alhamdulillah. Cuman sebuting nang kita takutan akan sebuting. Kan nangka itu kan modelnya bajaman ka itu kada takutan aku buat maksiat. Modelnya tuh bujur anu bila kita salah istighfar diampuni, salah pulang istighfar diampuni, walaupun sehari itu 100 kali bulang-bulik asal beristighfar aja diampuni. Bujur nang itu cuman sabuting nang kita takutan akan menggawi maksiat, musia maksiat nang kita gawi tadi itu sebab kita mendapatkan murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun sudah dapat murka Allah, naudzubillah, ya nang banyak dapat istidraj tuh, rezeki lebih pada orang, awak penasehat saja, ini istidrajnya, naudzubillah. Itu juga kada tapi sembahyang banyak duit, istidraj orang tuh kada sembahyang 5 waktu banyak duit, yakin istidraj tuh. Bila mau garing sadar berarti disayang Allah, berarti keluarganya kah nang pina camuh sehat pina garing kah, atau apakah musibah tabrakan kah, tajurungkup kah, misalnya apakah nang olehnya sadar berarti itu Allah sayang lawaninya. Nah, annal abda idza adnaba minallahi ta'ala alaihi bi arba'i khisal. Ada 4 kebaikan yang nampak bagi seorang hamba padahal inya sudah berbuat dosa. Yang pertama, la yahjubu anhu ar-rizqa. Allah kada memutus rezekinya. Seorang hamba nih berdosa, ya kan? Allah tetap beri rezekinya. Apabila Allah sayang, ya kan? Maka Allah akan beri inya teguran. Teguran tuh kena dapat musibah kah, garing kah, atau ada nang menasehati kah, atau pas melihat HP kah lalu di Instagram video nang menusuk hatinya misalnya. Yang nyata dulu seorang hamba itu inya berdosa, nampak sebuting dulu kebaikan Allah. Apa? Allah kada memutus rezeki hamba tersebut. Alhamdulillah. Ini adalah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ini untuk menyaring, Bapak Ibu. Ini untuk menyaring. Kan kada mungkin berataan ya kah nang di sekitar sini nih. Berjamaah di masjid, berataan hadir majelis taklim, berataan hadir sembahyang isya berjamaah. Jakanya berataan kan kada muat masjid nih. Tapi Allah menyaring, Allah mauji. Nah, mana hambaku jalla ta'ala nang mau duduk i'tikaf di masjid menghadang waktu isya. Nah, itu pilihan Allah. Mudah-mudahan kita ikhlas berataan. Amin ya rabbal alamin. Itu difilter bahasanya tuh, disaring.
Nah, mana hamba Allah nang dipilih nih mana? Bahagian jakanya telah bila kada berjamaah maghrib di masjid anu saldo di rekening bakurang 1 juta, bah apa kabar? Hibak tuh bang masjid. Bila kada umpat majelis malam Kamis di masjid hilang saldo di rekening anu 100.000 hilang misalnya, kira-kira tuh bah banyak tuh bang nah hadir, tapi Allah mauji ya kan, Allah menyaring hamba-hambanya, kada dijuluk, kada diputus rezeki, kada diambil rezeki, tetap berezeki kayak orang jua. Nah ini sebuting dulu nih, kalau misalnya adalah maksiat langsung udah kamu lihat misalnya di HP ada napi joget-joget, bila melihat aurat nih, bila melihat langsung mata picak sebuting misalnya, ada tetap Allah Subhanahu wa taala menghadang hambanya nang berbuat maksiat itu tadi, mau kada bertaubat, mau kada beristighfar, mau kada kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebuting dulu ya kan, rezeki kada diputus, kada dihijab tuh kada, cuman ada kaina nang maksiat itu maulah rezeki itu sandat ada, nang sandat lah, nang putus banar lalu kada ada, putus banar lalu kada ada ya kah. Kalau misalnya imbah bamamai di rumah misalnya langsung pertalit di mobil karing lah, udah awat tulak lagi nah ada, tetap adanya duit masih ada, tetap Allah beri rezeki, tetap Allah kada memutus rezeki hamba itu tadi walaupun inya sudah berbuat maksiat. Itu bagian jakanya itulah bila berbuat dosa misalnya nih hilang duit 100.000, nah asalnya dalam kantong 3 lembar duit misalnya ratusan, bilanya maksiat hilang salambar, karena bila maksiat ulang hilang salambar misalnya, bah kada. Kenapa? Allah hendak mauji hambanya. Nang mana nang bujur-bujur bertakwa kepada Allah, nang mana bujur-bujur sabar di dalam meninggalkan maksiat. Mudah-mudahan kita termasuk daripada hamba Allah yang sabar di dalam meninggalkan maksiat. Dan sabar tuh satu, ada sabar menggawi taat, yalah. 2, ada sabar meninggalkan maksiat. Nang ketiga ada sabar musibah. Itu sabar ini lah Bapak Ibu diibaratakan model nang kaya rem di kendaraan tanah mobil misalnya. Dengan ada rem ya kan, sabar ini diibaratakan bekal kita di dalam mengarungi kehidupan nang sisa hidup kita nih nah, model nang kaya rem nang ada di kendaraan kita. Dengan adanya rem kita berkendaraan tuh tenang hati, sampai ke tujuan dengan selamat. Coba pian berkendaraan kada ada rem abah kabar, mobil remnya kadada ya kan, belum gas ya kan, jaka ulun mulai tetap pemangke itu kada sampai di mana di komplek Abre itu hilang di tikungan sudah, kada sampai ke sini ulun
Makanya kan kita sebelum berkendaraan tuh sebelum betulak jauh tuh periksa dulu rem, ya kan? Ya kan? Periksa dulu. Bujur makan kan mau siap belum? Nah, itu sabar Bapak Ibu. Sabar tuh diibaratkan rem dan kemudi di kendaraan kita. Oleh karena itu, sabar ini harus ada kita miliki. Jangan sampai kadada. Kita ini berisi tujuan berataan. Tujuan kita nyaman karena di akhirat. Harus ada sabar. Karena orang yang kada sabar ini cenderung seharianan dalam keseharian itunya kena pina menyangit-nyangit. Lawan anak, lawan cucu. Bila kada dilatih sabar nih ya nang menyangit terus tuh. Makin tua makin penyangitan. Ranai karena kah? Bu, bila sabar nih kada dilatih, makin tua makin penyangitan. Na'udzubillah min. Ya, nang minta ambilakan wadah tuh di atas kulkas, minta ambilakan lawan cucu. Ambilakan pang wadah di atas kulkas tuh. Berdiri ya nang cucu nih. Jadi jangan cucu di atas kulkas kah nih. Jurang di atas kulkas mau menyangit. Hanya sekali betakun cucu. Sabarnya setipis tisu. Kenapa? Kada dilatih. Coba dilatih. Inggih. Tapi ada juga nang beralasan, mau pian ini menyanyi-nyanyi terus. Ulunnya hendak datang bulan, dolah aja. No, alasan enggak itu. Iyalah bu, kada kah? Enggak. Kada kah? Kada mengaku kah? Dilatih, ya kah? Ya nang cucu tuh kada mau beparak. Kenapa mamai? Ya kenapa? Kamu ada beelang cucu anu nan ini kagenangan, kai kagenangan. Jadi nang cucu pian pangkai panyangitan. Nini nih. Pian nih panyangitan kada salah sedikit, kalau salah sedikit menyangit. Kenapa? Nya kada dilatih sabar itu. Tinggi. Kada denang kana kalau lah kada dalah. Kada dalah. Kada insyaallah mudah-mudahan nggih. Kita lah itu. Sabar nih pasti senjata kita tuh sabar nih bang sudah. Melatih aja lah, mudahan kau melatih lah. Inggih. Sabar lah ini majelis nih nah, sabar batis pina rinyut. Ayo abah hunjur rupai. Nah sakit, ulun gin pina hunjur juga nah sakit. Sabar ay, ya kan? Sabar ay. Mbah duduk kita di majelis ilmu ini ya kan lebih ganal pahalanya daripada ibadah sunat 1000 rakaat. Bah pian coba pian. Jangan kan 1000, 10 gin ringkut dalin tuhut. Duduk kita nih insyaallah dan mudah-mudahan kita ikhlas berataan. Amin ya rabbal alamin. Nah, satu, Allah kadang memutus apa tadi? Rezeki. Allah kadang memutus rezeki. Hamba tuh berdosa, nampak kebaikan Allah. Satu, Allah kadang memutus rezeki. Dua, jangankan berdosa lah, nang kafir aja toh, nang kada beriman aja toh, nang syirik aja toh, tetap Allah kadang memutus rezeki. Apalagi orang beriman. Seharusnya jar abah guru dulu, seharusnya orang beriman nih senyum tos. Kada ada istilah taungut tuh kada ada istilah nang sadih itu kada ada. Kenapa? Nikmat bedayau. Dua nah. Ketika seorang hamba berdosa, nampak kebaikan Allah. Yang kedua, wala yahjubu anhu sihhata,
Allah kada mengambil kesehatan inya. Misalnya imbah imbah melihat nang kada baik di HP misalnya, langsung sakit kepala. Atau nang sakit kepala sebelah itu apa? Migrain. Ada lagi nang lain nang vertigo. Lain gak vertigo, migrain tuh lain gak? Vertigo tuh apa? Pusing. Dan sehat bertaan lah. Ujar habar bila vertigo tuh melayang tukang dunia ini lah. Jujur lah, siapa nang suah karena putar lah. Alhamdulillah ada suah bang, cuman lagi kelas 6 dulu suah garing, lalu dunia ini kayak berbalik tuh. Maka pas nonton bola waktu itu tuan rumahnya Brazil. Nah, itu tahun berapa tuh? Tahun berapa tuh? Lagi halus lah tuh. Wah, besar balik dunia nih. Kalau misalnya imbah melihat nang kada baik di HP nih misalnya, langsung vertigo. Kadang lah ada. Imbah nyambati orang misalnya, imbah menggosip orang nih, imbah menggibah orang, kadang langsung perot muntung, ada. Atau misalnya berkata nang kada baik langsung sakit gigi, kada. Ini nih kebaikan yang kedua nih yang nang nampak nih, nang kebaikan Allah nih ketika seorang hamba itu berdosa, Allah kada mengambil kesehatan inya. Kadang langsung jantungan orang tuh kada. Inggih. Tapi ada bang beberapa kasus orang tuh imbah menyambati wali, ada nang langsung situ sini langsung meninggal, ada itu bahasa kitanya katulahan. Nah, maka di panggung menyambati wali, ini langsung langsung mik dikit hampas. Itu bahasa kitanya katulahan. Bahasa kerennya tuh kualat. Ada, tapi itu kada banyak. Allah hendak menampakkan aja, ada nampakkan aja. Ada kisah. Ulun dapat kisah ini waktu haul solo semalam. Tapilah ini diberikan ujian ini, menginsapakan orang tersebut, berarti orang itu disayang oleh Allah. Gawiannya nyambati abah guru aja. Nyambati abah guru, nyambati. Nah, bagisannya ada orang nyambati. Akhirnya apa? Akhirnya nang menyambati ini ujian nambah kisah itu garing bajai. Garing. Karena garing kada kau begawi. Ekonomi jatuh, kesehatan jatuh, bini buka, lengkap ini. Ya kan? Jakarta naudzubillah bang lah, sehat kada, ke ekonomi nurun, bini masih bertahan tuh kan masih ada, itu nama hibur-hibur. Ini ekonomi jatuh, awak garing, maka garingnya ini diperiksa ke dokter, ujar dokter kada ada penyakitnya baik. Bini buka, sunyi di rumah, bapikir apa salahku nih? Oh nyambati abah guru. Lalu curhat lawan nang bekisah lawan ulun tadi. Kisah tadi jar nang kawan hanyar ulun nang bekisah tadi. Ayo pian minta maaf kepada Allah, minta maaf dua lawan abah guru. Bau ucap itu jigin. Maunya nah Allah disayang Allah nih. Maunya minta maaf, ya kan? Ada lagi nyambati itu ya fitnahan nang di luar tuh nah inya ihakan, inya umpat juga menyambati, inya umpat juga mandar lalu ampih nyambati kada lagi minta maaf dan lain sebagainya.
kesehatan mulai membaik, ekonomi mulai membaik, ya kan? Mbah tuh tahuam na kisah bininya tuh kan sampai kita kasih itu kisahnya bisa bebini hanyar bisa jual bang. Nya berduit lah nyaman aja. Hingga. Nah itu apa tadi namanya tadi bahasa kerennya apa? Kualat. Ada juga nggak itu? Ada juga. Cuman kada banyak. Nang kasihan itu, ya kan? Menyembati wali, menyembati orang soleh. Tapi kada apa-apa ya udah. Ekonomi bagus saja, sehat saja. Justru ini nang bahaya. Ini bahaya. Nah, dua tadi Allah kebaikan Allah nampak kepada hambanya nang berdosa. Yang kedua apa tadi? Allah kada memutus atau kada mengambil kesehatannya. Yang ketiga, wala yuzhiru alaihi dzamba. Allah kada menampakkan dosa hamba tersebut. Ini kita nih, misalnya sebelum di masjid tadi, di rumah kah atau di manakah nyambati orang, kada batulisan di dahi itu gibah, kada batulisan. Kada batulisan di dahi itu gosip, kada. Atau di atas kepala kita dibuat tulisan gibah, tulisannya ganal misalnya, tahu orang pada imbang menggibah, kada. Allah simpan aib inya. Allah kada nampakkan dosa inya, nang tahu inya lawan Allah aja. Allah hendak menghadang, minta maaf kada, minta ampun kada. Imbah melihat nang haram, kawan kada nang tahunya, nang tahu inya lawan Allah aja. Allah hendak menghadang, inya minta ampun kada, minta maaf kada sudah berbuat maksiat. Itu. 3 kebaikan yang nampak bagi seorang hamba yang berbuat dosa. Dan yang terakhir, wala yu'aqibuhu ajilan. Ini yang keempat, nampak kebaikan Allah bagi seorang hamba yang berbuat dosa. 1 tadi apa? Kada diputus rezekinya. Yang kedua, kada diputus sehatnya. Yang ketiga, kada dinampakkan dosanya. Yang keempat, Allah kada ma'adab inya dengan segera. Allah kada menyegerakan adabnya, kada. Allah kada menyegerakan akibat daripada dosa inya, kada. Tapi Allah menghadang hamba tersebut mau kada minta maaf. Seorang hamba nih kada kami sembahyang 5 waktu, dihadang Allah, mau kada insaf, mau kada kembali kepada Allah. Bilanya mau, nah inilah hamba yang dipilih oleh Allah. Karena manusia ini berataan, dasarnya pasti ada baisi dosa, pasti ada baisi kesalahan. Cuman hamba Allah nang berdosa, hamba Allah nang baisi kesalahan. Yang terbaik dari mereka adalah mau minta maaf kepada Allah atas kesalahan dan kekhilafan yang sudah inya gawi. Ya jar Abah Haji dahulu, kita ini seandainya mengoreksi kesalahan satu sama lainnya, itu pasti tetamu. Pian mencari kesalahan ulun, pasti tetamu. Atau ulun mencari kesalahan pian, pasti tetamu. Itu pasti. Cuman tugas kita sebagai hamba adalah kita mencari kesalahan diri kita sendiri. Setelah tetamu, jar kita minta maaf kepada Allah, minta ampun kepada Allah, dan bagamatan memperbaiki diri kita masing-masing. Oleh karena itu, salah benar mun kita baisi sifat mencari kesalahan orang. Karena apa? Karena kita pun baisi kesalahan masing-masing. Itu pasti ada. Ijarah guru dulu, jangan katuju mengorek kemaluan orang lain. Arti kemaluan tuh kesalahan orang, jangan katuju mengorek kesalahan orang. Karena kesalahan kita itu masing-masing pasti ada. Kada mungkin kada ada.
Bilanya orang tuh mau mencari kesalahan orang lain, berarti orang tuh kurang gawian. Kurang gawian. Aneh orang tuh aneh. Nah, kalau ini besi kawan K7 menyambati orang lain lawan kita nih, tahuilah inya menyambati jua kepada kita lawan orang. Omlah. Kita nih besi kawan K7 nyambati orang lawan kita nih bepanderan. Nah, ketika kita kadada, kita pun disambatinya jua. Kenapa? Nah, inilah orang yang memang kurang gawian. K7 mencari kesalahan orang lain. Padahal kesalahan kita sudah ada masing-masing dan tugas kita adalah untuk memperbaiki diri kita dan minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itulah ada 4 kebaikan yang nampak bagi hamba yang berdosa. Ya kau ulangi. 1, Allah kada cabut rezekinya. 2, Allah kada cabut kesehatannya. Yang ketiga, Allah kada nampakkan dosanya. Yang kelima, Allah kada menyegerakan adab hamba tersebut. Jadi kita sebagai hamba Allah nang pasti ada dosanya. Yuk kita banyak-banyak minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena memang tugas kita adalah hamba yang selalu minta ampun kepada Allah. Jangankan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja nang maksum daripada maksiat, maksum daripada dosa pun sidin minta ampun kepada Allah 70 kali. Bahkan ada riwayat yang menyatakan sidin minta ampun kepada Allah kada kurang dari 100 kali. Hamba Nabi Muhammad nang maksum. Kita bang, ya Allah, kita ni umat Nabi Muhammad. Bujur alhamdulillah kita umat Nabi Muhammad. Cuman kita ni garabak bihi. Apa arti garabak bihi? Artinya banyak benar dosanya. Ilmu kada tapi ada, ibadah kurang, dosa banyak. Tapi mudah-mudahan dengan berkat kita menggawi sembahyang 5 waktu, ya kan? Mudah-mudahan berkat kita hadir majelis taklim, mudah-mudahan kita bertahan jadi hamba Allah yang selalu minta ampun kepada Allah, yang selalu memperbaiki dirinya setiap hari. Amin ya rabbal alamin. Mungkin itu aja yang perlu sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam hari ini bisa kita amalkan dan kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari.